Maya pa oras, Labgot Kapampangan. Basta man mapali slaging aldo, medyo marimling chip na ningangin. Iti kaya katamong kadinalan siya mapulong pamanyubok. Siya mapulo? Kapulo na mo 200 na lang Dandalang karalda. Pag-umpisan ko na Ing mumunang dili, unan. Paning mayaping unan naman mari, tayo balugin Kapampanganing unan. Makarine nung alin Makarine nung tayo balugin Kapampanganing unan Yung tutuki, kabila. Kabila, tayo galugan niya yan. At yung mas manayon nakatulid hindi kang Kapampangan. Katlo, apdo. May operayang apdo na, nakano. Yung apdo, tayo galugan niya. Dito kaya yung pamiliwan at yung mas manayon na katulid hindi kang Kapampangan. Kapat buntut. Buntut tayo halibaliw. Buntut tayo haribalo kang Kapampangan. Kalima, dibdib. Suskop ko dibdib kaya ka. Ano? Kataya galuganan ng dibdib, Isipan ko hanggang at yung diksyonaryo ng Berganyo yung dibdib. Manong niya pamuring kang Kapampangan, pati ginamit tayo, Yung kanam, angad. Yung angad. Leko dyan mo itang H, Dapat atin yung katulid hindi kang Kapampangan. Yung kapito, kulog. May nga takutan na ako magkaing kulog na bengi, ano. Yung kulog, tayo galugan niya yan. Atin yung mas manayon na katulid yung kang Kapampangan. Pating walo, baon. Yung malati ko, makabalot kayong bulong sa akin ng kaya kaming baon na, ano. Nakapakaili na ako mukha rin. O sige, kanayo kayong comment section din kaya kayong pakibat yung isipan yung mas manayon ng katulid kayong Kapampangan din ng manong mga tungge. Salamat kayo kayong pamanaluki. Siyempre, patsya Kapampangan tamo, di pa nga Pampangan tamo. Kaya katamo nga po, kaya katamo nga anak, kaya tala pa nagalugan Kapampanganan tala. Salamat, Luid, tamongan.